Hola, estamos en un nuevo video para el canal. Hoy estamos en Build a Boat for the Treasure. Bueno, construye un barco para el tesoro. Hoy estamos con Fabri, mi editor. Habla en español, no sos gringo. Uy, no entro. Hola. Comete el caramelo, pelotudo. ¡Ah! Uy, se machicó. Estoy medio enfermo. Bueno, dale. Dale, vamos. ¡Vamos! Dale. ¡Uy! Nadie sabe el potencial de esto. El super barco. Che, ¿por qué le pusiste ¡Eh! Es el coso de app. Es el coso de app. ¡Ay, me pasé! Che, tengo el bote torcido. ¡No! ¿Qué eres? ¡Me fui a Narnia! Te fuiste a Paraguay. Sí. Che, lo peor es que no pueden ver lo que yo estoy... ¿Qué haces? Nada. No pueden ver lo que yo estoy haciendo porque yo no puedo grabar porque mi compu, no sé, cuando grabo me da 4 FPS o me repite el FPS. Boludo, se me bugueó. Le digo a mi compu, graba a 1200 FPS, dice, bueno, a mí le digo, graba en 60 tampoco, graba en 30 tampoco. Ay, me morí. Bueno, a ver, ¿Qué es esa risa de no sé. Literalmente se llama Casa App. Le puse de nombre. casa app? Uy, cuidado que están los hongos. Voy, pará. Ahora sí. No, pero igual yo re aguanto, tengo un barco de obsidiana y la punta de oro, yo re aguanto. Soy la roca, la obsidiana. Soy la bedrock. ¡No! ¿Qué es esto? No. Ah. No me quiero ir. No, son cosas eléctricas. Ah, seguro. ¡Ah! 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 ¡No! ¡Dale, correte! ¿Qué? ¡Ah! ¡Maldita electricidad! Nicolás Tesla. ¡Nicolás! Gané. ¿Cómo que GG? ¡Ah, no! ¡Me rompió el asiento! Qué boludo. Me cago en Kikendo. Retrolencio. Che, aceptar referencia a otro canal. ¡Uy! Aceptar referencia a otro canal, como que diga así como... Ya sabes. Entré dentro del cofre. Ah. Che, yo estoy intentando esquivar pelotas. No saquen eso de contexto. ¡Ah! Me van a pegar las pelotas. ¡Ah! ¿Qué eres tipo llegar a la parte de aliens? Ya sé. Ay no, parte de aliens. Y no tengo coso. Que no tengo el asiento para manejarlo. ¿Qué pasa si me toca un alien? ¡Ah! Se me rompió el barco. ¡No! ¡Me caí al agua! ¡Barquito, vení! ¡Barquito, no me abandones! No sé qué grabar ahora. De repente. Che, eso es lo malo de grabar este juego. O sea, la primera patea y bien y después lo demás ya no sabes qué hacer. Sale a hacer un experimento tonto. ¿De qué se reía? No te voy a... Es un lugar re secreto. ¿Qué es esto? Ahora hago así. No, boludo, en serio. ¿Dónde estoy? Vas a ver todo. Ok. Seguramente vas a estar en Narnia. ¡La con! La concha de la... Déjame pasar. Esto es un asalto. Esto te mide. ¿Ah? Nada. Ah, se durmió. Che, son mexicanos, güey, son mexicanos.
Taquito. No. ¿Y por qué decís pinche? Pinche. Somos argentinos. Decirle pelado tú. La concha de tu hermana. Así. Es que vas a ver cuando le dices dónde estoy. Bueno, Eh. si vamos a estar así, vamos a estar así. Ayudamos a poner todo lo loco. No, pero bombas no. Sí, bombas, pa. Re iluminado estaba. ¡Ay no! ¡Me quedé trabado! ¿Por qué no me muevo? ¡Ay no! ¿Qué? 90. ¿Cuántas sillas? Acá la iluminación. Uno, cero. Esto da un lag. A mí no me da lag. A vos te da lag. Un poco. No tanto, Un poco. un poco. Cyberpunk. Turu, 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 turu. Che, yo acá tengo un montón de bloques. Yo también. Esto, Mering leve. Barterito tenía un cañoncito, pero se le... Dos bloques de pasto. ¡Ah! Para este. No, no. Entonces este. ¡Ah! ¡Ah! ¡No, me bugué! Ya sé, me salí. Vamos, Jere. Zarpamos. ¡Sí! ¡Vamos! ¡Yes! ¡Ah! ¿Lag? Nah, ¿quién conoce lag? Yo conozco a quién. ¡Dale, carga! ¡Ah, cometa! ¡Fabri! Salí volando. ¡Ah! Bro, momento.